דא ברענג מיר אייך פארשידענע פאקטן און אנעקדאטן וועלכע האט זיך אפגעשפילט בשעת די צווייטע וועלט מלחמה, וועלכע וועט אייך געבן א שטיקל בליק אויף פארשידענע מעשה'לעך און עפיזאדן וועלכע וועלן האבן א מוסר השכל מיט זיך און וועט צוברענגען צו דאס אז מען זאל געדענקן די אלע נשמות השם ינקום דמם. אין 1939 האבן די נאציס פארלאנגט פון אלע אידישע איינוואוינער זיך אנצוטון א געלע שטערנדל אויף זייער קליידונג. די טאקטיק האט זיי געהאלפן צו קענען גרינגער אידענטיפיצירן אידן אז ס'זאל זיין גרינגער זיי צו פייניגן, אזוי אויך זיי אפצוזונדערן און דערנידערן, מאכנדיג פילן ווי זיי זענען נישט קיין חלק פונעם כלל. אין 1941 האבן די רשעות'דיגע דייטשן אריינגעשטורעמט אין פארשידענע אידישע שטעט און דערפלעך און אנגעפאנגען אנצוזייען דארט כאאס און שרעק. זיי האבן צובראכן שולן און אידישע געשעפטן, דערנאך האבן זיי צוזאמגענומען אלע אידן אונטער שטרענגע לאגערס און זיי צוזאמגעשטופט אין קליינע געטאס. מען האט זיי אפגעטראגן צו טויט לאגערן אדער צו שווערע שווערע צוואנגס ארבעט. בלויז 52 קינדער אונטער די אכט יאר האבן איבערגעלעבט די ביטערע טרויעריג בארימטע אוישוויץ concentration camp. ס'איז געווען א קליין אינגל מעכי אין אוישוויץ, ער איז געווען איין פון די 52 קינדער וואס האבן אדורכגעלעבט די concentration camp אין אוישוויץ, און ער זאגט, ס'איז געווען איין זאך וואס זיין מאמע פלעגט זאגן, וואס פלעגט אים האלטן שטארק, שטערקער ווי אלע שנאה און פיין פון די נאציס ימח שמם, און דאס איז געווען ווען זיין מאמע פלעגט זאגן, אויך דאס וועט פארובערגיין, גם זה יעבור, this too shall pass, דאס אויך וועט אריבערגיין. יעדן טאג זענען אנגעקומען צו די לאגערס שווערע טראנספארטן פון אידן וואס דארט איז געשטאנען דאקטער מענגעלע ימח שמו און האט דארט איינגעטיילט פאר וועמען צו גיין רעכטס און פאר וועמען צו גיין לינקס. וועם ער געשיקט רעכטס האט געמיינט אז אין זיינע אויגן איז ער א שטארקע פעאיגע מענטש צו ארבעטן, וועם ער האט אבער געשיקט לינקס האט געמיינט אז ער קוקט אים אויס ווי צו א שוואכע מענטש צו ארבעטן און אז מ'גייט יענעם הרג'נען. מאמעס מיט קינדער, ברידער, שוועסטערס, גאנצע משפחות האט ער דארט ליידער צוטיילט. ביים צווייטן וועלט מלחמה איז אנגעקומען א טראנספארט פון א מאמע מיט איר קינד, א ניי געבוירן זון. די דייטשן האבן געוואלט צעטיילן די מאמע פונעם קינד. איידער זיי האבן געקענט צעטיילן האט די מאמע זיך גענומען שרייען קולות, געב מיר א מעסער! געב מיר א מעסער אבער יעצט! די חבר'טעס זענען געווארן היסטעריש, וואס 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 וואס, איך בעט דיך האלט דיך צוריק, איך ווייס נישט וואס דו ווילסט טון אבער האלט דיך צוריק, ס'וועט קומען גוטע צייטן. דער דייטש איז געשטאנען ווי א סאדיסט, אכזריות, ער איז געווען נייגעריג וואס די מאמע גייט דא טון, אפשר צו זיך, אפשר צו דעם קינד, רחמנא לצלן. ער האט איר געגעבן א מעסער. די מאמע נעמט די מעסער, זי עפנט אויף די קינד'ס קלייד, און זי נעמט זיך שרייען, רבונו של עולם, דו האסט מיר געגעבן א אומגעמל'עט קינד, איך גיי דיך אים צוריקגעבן געמל'עט, ברוך אתה ה' אלקינו מלך העולם, אשר קדשנו במצוותיו וציוונו על המילה, און זי געמל'עט דאס קינד, און צוריקגעגעבן דאס קינד פארן דייטש, און זי זאגט, יעצט קענט איר טון כטוב בעיניך, גייט מיר שוין נישט אן וואס איר טוט, איך האב שוין צוריקגעגעבן מיין קינד פארן רבונו של עולם. נצח ישראל! דער גוי קען טוהן וואס ער וויל מיטן כלל ישראל מיטן איד, אבער נאר ביז א געוויסן לימיט. ווי ס'איז אונז אלע באקאנט, די בילדער ביים ברעג פון ים פון די הויפענעס שיך וועלכע דערמאנען אונז פון די שווערע מאמענטן און צרות פונעם צווייטן וועלט מלחמה, וועלכע האבן ליידער אפגעקאסט זעקס מיליאנע אומשולדיגע יונגע און אלטע מענטשן וואס מ'האט ליידער געהארגעט און דערשאסן מיט מיתות משונות, בלויז פאר די איין סיבה אז ער איז א איד. די הויפענעס ווייזען אונז זייער מסירות נפש ווי זיי האבן געשריגן זייער לעצטע שמע ישראל און זיי זענען ארויף גלייך צו די העכסטע פלעצער אין גן עדן, אומשולדיגערהייט. תהא נשמתם צרורה. בצרור החיים. דעם גיהנום פלאם. מיר זענען שיף. יעצט א דראמאטישע באווייזונג דורך הרב החסיד ר' מתתיהו גרין, א געשיכטע וואס וועט אייך ווייזן די אויסגעווענליכע שטארקייט פון די אידן אין די לאגער, טראץ אלע פיין האבן זיי זיך געהאלטן שטאלץ און שטארק מיט אידישקייט. גאר אסאך איז שוין באשריבן געווארן און דאקומענטירט געווארן איבער די העראאישע העלדישע גבורה פון די אידישע אויפשטענדלער אין די ווארשעווער געטא, פון די אידן וועלכע האבן אטייל גענומען אין די פארטיזאנער לאגערן זיך שלאגנדיג מיטן דייטש, אבער ווייניג איז געשריבן און פארציילט געווארן פון די רעליגיעזע אידן וואס האבן זיך נישט געפארכט, זיך נישט געשראקן, זיך נישט געבראכן און נישט געווארן צעקלאפט און געגאנגען אויף קידוש השם מיט א געוואלדיגע גייסטישע גבורה. מיר האבן נישט די ריכטיגע אפשאצונג, מיר זענען נישט ווערד, מיר האבן נישט די ווערטער און מיר קענען זיך ניטאמאל פארשטעלן דאס איבערצוגעבן, צו פארציילן און צו שילדערן. דערפאר האבן מיר אויסגעזוכט ווי איינער וואס האט אליינס מיטגעמאכט די שרעקליכע קריג, א איד, ר' שלמה ראזמאן, אן אפשטאמיגער פון די אידישע קארפאטן, ווי ער גיבט איבער פון גאר א געוואלדיגע פאל פון קידוש השם וואס האט זיך אפגעשפילט די לעצטע יארן ראש השנה אין אוישוויץ, אונז וועמיר פשוט ציטירן זיינע ווערטער. און אויך די קינדער וועלכע זענען געווען אפגעזונדערט אין די ספעציעלע בלאקן אין אוישוויץ און געווארט אויף זייערע ביטערן גורל זענען געשטאנען גרייט צו מקדש זיין שם שמים בקדושה ובטהרה. וועגן איין מורא'דיגע פאל וועלן מיר דא פארציילן כדי די שפעטערדיגע יוגנט זאל עס וויסן און זיך פון דעם אפלערנען. געווען איז דאס ראש השנה אין די באזונדערע בלאקן האבן זיך געפונען הונדערטע קינדער וואס זענען אנגעקומען קיין אוישוויץ פון די סיגעטע געגנט און די קארפאטישע געטאס. דארט האבן זיי געווארט אויף זייערע גורל, ווער ס'זאל בלייבן לעבן און צוגעטיילט ווערן צו די ארבעט און ווער ס'זאל ליידער אומקומען אין די קאלך אויווענעס. ראש השנה אינדערפרי האט דער ארכי-רוצח דאקטאר מענגעלע ימח שמו וזכרו אויפגעשטעלט אויפן אפעל פלאץ אין לאגער א קרייץ, א שטעקן וואס איז געלעגן אויף די ברייט און די עס עס לייט זענען אריין אין די קינדער בלאק און אויסגערופן אז מען גייט טיילן פאר די קלענערע קינדערלעך צוקערלעך זאלן זיי זיך אלע פארזאמלען אויף דעם אפעל פלאץ. אלע קינדער זענען שנעל געלאפן צום פלאץ כדי צו זיין די ערשטע אין די רייע צו באקומען דעם זיסע צוקערל, א יקר המציאות אין אוישוויץ. קינדער האבן זיך אויסגעשטעלט אין די רייע און יעדעס קינד האט געדארפט דורכגיין דעם קרייץ. און דאָס קינד, װאָס זײַן קעפּעלע האָט דערגרײכט דאָס ברעטל, װאָס איז געװען אין דער ברײט, איז געשטעלט געװאָרן רעכטס. און דאָס קינד, װאָס איז געװען קלענער, און זײַן קעפּעלע האָט נישט דערגרײכט דעם ברעטל, איז געשטעלט געװאָרן אױף לינקס. סײַ די קינדער און סײַ די לאַגער-ייִדן האָבן נעבעך געװוּסט, װאָס דאָס מײנט, אַז דאָס איז נאָך אַ װעג, װי אַזױ צו פֿאַרנאַרן די פּיצעלע קינדערלעך, זיי זאלן לויפן אליין צו די סלעקציע. די קאפאס האבן שוין צו וויסן געגעבן די אומגליקליכע עלטערן אז מענגעלע ימח שמו האט ארויסגעגעבן א באפעל אז די קינדער וואס זענען נישט הויעך גענוג און זייערע קעפעלעך דערגרייכן נישט דעם ברעטל טארן ליידער נישט בלייבן לעבן. די קינדער זענען געווען קלוג ווי די וועלט, זיי האבן געפילט וואס די רשעים ווילן פון זיי, האבן די קליינגעוויקסיגע זיך געשטעלט אויף די שפיץ פינגער פון די פיס, כדי זייער קעפ זאל דערגרייכן דאס ברעטל, אבער די עס עס לייט זענען געשטאנען מיט גומי בייטשן און מיט סאדיסטישע הנאה געשלאגן איבער די פיסעלעך ביז דאס בלוט האט געשפריצט אז די קינדער זאלן שטיין גלייך און נישט זיי אויסנארן, און די קינד וואס איז נעבעך געווען קלענער איז געשטעלט געווארן לינקס און ער האט געוואוסט אז זיין גורל איז א פאר'חתמ'טע. אזוי האט מען אפגעטיילט 500 קינדער און זיי אפגעזונדערט אין א באזונדערע בלאק, און טאקע דעם ראש השנה האט מען זיי געדארפט אוועקשיקן אין די גאז קאמערן אריין, קיינער האט נישט געקענט אריינקומען אין דעם בלאק צו זען זיך מיט די פאראורטיילטע קינדער. ראש השנה אינדערפרי איז געקומען א איד צו הרב מייזעלס און מיט א ביטער געוויין זיך געווענדעט, רבי לעבן, איך בין צו אייך געקומען פרעגן א שאלה. מיין קינד געפינט זיך צווישן די 500 קינדער וואס גרייטן זיך צו צו קידוש השם. דאס איז מיין א בן יחיד וועלכע איז מיר געבליבן לפליטה פון די גאנצע משפחה. כ'האב באהאלטן א גאלדענע מטבע אין די זוים פון מיין מלבוש בעת מ'האט אונזער טראנספארט געברענגט קיין אוישוויץ און די מערדערס האבן עס ביי מיר נישט געפונען. יעצט קען איך אט מיט דעם מטבע אויסקויפן מיין בן יחיד, אבער איך ווייס אז אזוי ווי די קאפא וועט אים מיר ארויסגעבן, וועט ער ארויסכאפן א צווייטע אידיש קינד וועלכע איז באשטימט געווארן. געווארן צו בלייבן לעבן. פרעג איך אייך, טייערער רבי, אויב על פי דין תורה מעג איך דאס טון? דער טאטע שטייט און ווארט צו הערן פון דעם רב א ענטפער, אבער דער רב, דער הייליגער רב, רבי צבי הירש מייזל, קען נישט עפענען זיין מויל, און אנשטאט אן ענטפער שטייט ער, דאס הארץ איז ביי אים פארקלעמט, די שטימע איז ווי אפגענומען, און הייסע טרערן גיסן זיך פון זיינע אויגן. ער וויינט אויף איין זייט און דער טאטע אויף די אנדערע זייט. שיין האט מען זיך דערלעבט אז מען דארף קומען צו אזא נסיון צו פסק'נען אזא שאלה. דער רב האט זיך ממש געבעטן ביי דעם איד ער זאל טון און ער זאל האנדלען וויאזוי זיין געוויסן דיקטירט אים, אבער דער טאטע, דער העלד פון קידוש השם, האלט זיך פעסט ביי זיינס. אט האט ער די גאלדענע מטבע אין די האנט, ער קען שוין לויפן און אויסקויפן זיין איינציגסטע געבליבן קינד, אבער ער וויל וויסן אויב על פי הלכה, אויב על פי תורה מעג ער דאס טון. ביידע האבן זיך זייער ביטערליך צעוויינט, און דער רב האט דאן ארויסגעגעבן זיין פסק דין. מאי חזית דדמא דידך סמיק טפי, פון וואנען ווייסטו אז דיין בלוט איז רויטער פון דעם צווייטנס קינד'ס בלוט? דער איד האט דער רב גע'פסק'נט טאר נישט אויסקויפן זיין איינציגסטע קינד, ווייל ער ווייסט אז דער אכזר דער קאפא וועט כאפן דערנאך א צווייטע אידיש קינד וואס איז באשטימט געווארן צום לעבן און ער וועט אים אומברענגן אנשטאט זיין אויסגעקויפטן בן יחיד. הערנדיג דעם פסק דין, ענטפערט דער אומגליקליכער טאטע, אויב על פי דין תורה איז דאס אסור, זאל מיין קינד זיין א קרבן עקידה, איך וועל אים נישט מציל זיין אנשטאטס די לעבן פון א צווייטע אידיש קינד. גאנץ פרי האבן די קינדער ארויסבאפוילן מיט א שליח אז זיי ווילן זייער שטארק אז דער רבי וואס האט מיט זיי תורה געלערנט אין לאגער זאל קומען אין בלאק אריין, זיי ווילן אים זען און פארלאנגען די לעצטע בקשה. וואס איז אט די בקשה? נישט קיין עסן, נישט קיין טרינקען, כאטש זיי האבן שוין צוויי טעג נישט געגעסן, זייער איינציגסטע בקשה איז, זיי ווילן הערן שופר בלאזן. אין בלאק אריינצוקומען איז געווען פארבינדן מיט סכנות נפשות, אבער דער רב איז מוכן און מזומן זיך איינצושטעלן זיין לעבן, און די אידן קויפן אונטער דעם שומר, דער רב האט זיך אריינגעכאפט אין קינדער בלאק מיט א שופר אין די האנט. 500 צאן קדשים שטייען לעבן דעם רב און ווילן פון אים הערן א דבר תורה פאר די תקיעות, אבער וואו געפינט מען די ווערטער אין אזא ביטער מצב? ער פרובירט זיי צו בארואיגן מיט דעם מאמר חזל, אפילו חרב חדה מונחת על צווארו אל יתייאש אדם, אפילו אין דעם מאמענט ווען א שארפע שווערד ליגט אויף די האלז, זאל מען זיך אלץ נאך נישט מייאש זיין און נישט פארלירן די האפענונג. די ווערטער שטיקן אים אין האלז, ס'איז אים שווער ממשיך צו זיין. אין יענעם מאמענט שטעלט זיך אויף א יונגל און רופט אויס. חברים, מיר דארפן זיין גרייט אויפן ערגסטן. טייערע ברידער, לאמיר זאגן וידוי, זאגט שמע ישראל, און לאמיר הערן די לעצטע מאל אין לעבן תקיעת שופר. דעמאלטס האט דער רב אויפגעהויבן א יאמערליכע קול, אוי, אוי, מן המיצר, קראתי קה! די אלע קינדערלעך זאגן אים נאך ווארט ביי ווארט. נאך א יעדע פסוק הערט זיך א ביטער געוויין פון דעם רב. קיינמאל האבן נאך אידן נישט געזאגט אזא מן המיצר, די יללות טראגן זיך ווייט ווייט. נאך דעם ענדיגן פון די פסוקים פון מן המיצר ווערט שטיל, יעדער איינער וויל הערן די ברכה. דער רב מאכט מיט א הייזעריגע שטימע די ברכות, און אין בלאק האט אויסגעשאלט דאס קול פון שופר. תקיעו, תריעו, שופרים, תקיעו גדולה. האט זיך געשטארקט די שטימע פון דעם שופר, אז מען האט געהערט דאס שאלן איבערן גאנצן חלל פון לאגער. און ווען די אידן האבן דערנאך שטילערהייט אין א ווינקל פון א בונקער געדאוונט די ראש השנה'דיגע תפילות און געזאגט די ווערטער פון היום הרת עולם היום יעמוד במשפט כל יצורי עולמים, יענע צייט האבן די דייטשן, די עס עסניקעס, אנגעפאנגען צו פירן די יונגע קינדער צו פארגאזן, און אט די 500 קינדער האט מען דעמאלטס געפירט פונקט ווען די אידן האבן געהאלטן אינמיטן דאווענען, און דער טאטע וואס איז געווען אימשטאנד מציל צו זיין דאס אייגן קינד, שטייט און קוקט ארויס פון זיין בלאק ווי אזוי זיין בן יחיד גייט מיט שטאלץ צווישן די אלע יונגלעך, זיי גייען אויף קידוש השם, נישט מיט קיין געוויינען, נישט מיט קיין אראפגעלאזטע קעפ, מיט קיין קרעכצן און פארלוירנקייט, נאר זיי גייען זינגענדיג דערביי מיט התלהבות, ותהא לבנו לעבדך באמת. און צוקוקנדיג צו די גרויסע מדריגה פון קידוש השם, זעענדיג ווי די צאן קדשים שפאנען מיט געהויבענע קעפלעך, מיט שמחה מיט געזאנג אין זייער מויל, מיט א דערהויבנקייט זיך מוסר נפש צו זיין. דאס האט דער טאטע שוין נישט געהאט קיין כח אויסצוהאלטן, זיינע פיס קענען אים שוין נישט טראגן, זיינע מחשבות שוועבן אין די גאז קאמערן, ער כאפט נאך א בליק און נאך א בליק, און ער פאלט אראפ אין חלשות. מיר בעטן, יזכרם אלוקינו לטובה, די קינדערלעך זענען געגאנגען מיט שטאלץ, שמסרו נפשם על קדושת השם, עם שאר צדיקי עולם, זאל שוין זיין וינקום נקמת דם עבדיו השפוך.